jour d'épreuve et dans le désert, là vos pères ont éprouvé et tenté, et pourtant ils voyaient ce que j'ai fait pour eux. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Car pourtant cette génération m'a irrité, et j'ai dit, ce peuple a le cœur égaré, ils n'ont pas reconnu mes chemins. Alors j'en ai fait le serment dans ma colère, jamais ils n'entreront dans mon repos. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Mais voici que pour nous, le Seigneur a établi un jour nouveau. C'est aujourd'hui où le Christ entre dans son repos. Et nous qui avons reçu sa parole, nous veillons dans la foi pour rentrer avec lui au lieu de son repos. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Du ventre des enfers comme Jonas, je crie dans ma détresse. Tu m'as rejeté au cœur des mers, et le flot m'a cerné. Ne me rejette pas, Seigneur, retire ma vie de l'abîme des eaux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Le déluge du péché m'inonde de ses flots mortels, comme tu le fis pour Noé, étends sur moi ta main, comme tu le fis pour Pierre sur la mer déchaînée. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Ô mon Rédempteur et mon juge, renonce au châtiment qui pèse sur moi. Comme les habitants de Ninive, j'ai revêtu le sac et la cendre du repentir. Que je me détourne au Christ de toute violence et de toute injustice. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Je suis submergé de toutes parts par les flots innombrables du péché, et
je te prie, ô Marie-Madeleine, conduis-moi au bord de la divine pénitence. Toi qui connues la détresse et la brûlure du péché. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 7. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, viens à mon aide. Seigneur mon Dieu, en toi j'ai mon abri, sauve-moi du persécuteur et délivre-moi. Qu'il n'emporte comme un lion mon âme, lui qui arrache et personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la faute est sur mes mains, si j'ai rendu le mal à mon bienfaiteur, épargnez un injuste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, et réveille-toi, mon Dieu. Fais faux excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mets fin à la malice des impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge lent à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il bande son arc et la prête. C'est pour lui qu'il apprête ses engins et fait de ses flèches des brandons. Voici qu'il a conçu la misère, en mal de vie s'il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retombera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice, je joue pour le nom du Très-Haut. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, viens à mon aide. Psaume 27. Vers toi, Seigneur, j'appelle, mon rocher ne soit pas sourd. Que je ne sois devant ton silence de ceux qui tombent dans la fosse. Écoute la voix de ma prière quand je crie à toi.
règne jamais chez les impies, chez les malfaisants, qui parlent de paix à leur prochain, et le mal est dans leur cœur. Donne-leur, Seigneur, selon leurs œuvres, et la malice de leurs actes. Selon l'ouvrage de leurs mains, donne-leur, et de leur salaire. Ils méconnaissent les œuvres du Seigneur, l'ouvrage de ses mains. Qu'il les abatte et jamais ne les rebâtisse, qu'il les paie de leur salaire. Béni soit le Seigneur, car il écoute la voix de ma prière. Le Seigneur, mon bouclier, ma force, en lui mon cœur a foi. J'ai reçu aide, ma chair a refleuri, de tout cœur je rends grâce. Le Seigneur force pour son peuple, forteresse de salut pour son Christ. Sauve ton peuple, bénis ton héritage, conduis-les, porte-les à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique d'Isaïe 5, page 270. Que je chante à mon ami le chant du bien-aimé pour sa vigne. Mon ami avait une vigne sur un coteau fertile. Il la bêcha et pierra, il planta du muscat. Au milieu, il bâtit une tour, il creusa même une cuve. Il en espérait de beaux raisins, mais elle lui donna du verjus. Et maintenant, habitants de Jérusalem et gens de Juda, soyez juges, je vous prie, entre ma vigne et moi. Que pouvais-je faire pour ma vigne que je n'ai point fait? J'en espérais du raisin, pourquoi seulement du verjus? Eh bien, je vais vous apprendre ce que je vais faire à ma vigne. Enlever la haie pour qu'on la broute, abattre le mur pour qu'on la piétine. Qu'elle soit saccagée, non plus taillée ni cultivée, sur elle épines et ronces. J'interdirai aux nuages d'y laisser pleuvoir la pluie. La vigne du Seigneur Tout-Puissant, c'est la maison d'Israël. Les gens de Juda en sont le plan choisi. Il en attendait l'innocence et c'est le sang versé. Il en attendait la justice, il n'entend que le cri des malheureux. Seigneur, nous avons péché contre toi, mais ne nous délaisse pas à jamais. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Que je rende grâce à ton amour, tu as tiré de l'abîme des morts celui qui vit et croit en toi.
Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, Sion entend et jubile. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qu'il déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Changer de vie comme les Ninivites. Suffit-il du jeûne et des signes extérieurs de la pénitence? Non, non, mais il faut changer de vie. En voulez-vous une preuve? Écoutez ce que dit le prophète. Après avoir parlé de la colère de Dieu et du jeûne des Ninivites, il nous apprend que Dieu leur pardonna et nous en dit le motif. Dieu vit leurs œuvres. Et quelles œuvres? Leurs jeûnes, leurs habits de pénitence? Rien de tout cela. Il n'en est pas même fait mention. Tous, dit le prophète, abandonnèrent leur voie perverse, et le Seigneur se repentit de les avoir menacés de si grandes calamités. Vous le voyez, ce n'est pas le jeûne qui les arrache au danger, c'est le changement de vie qui apaise le Seigneur et le leur rend favorable. Si je vous dis ces choses, ce n'est point pour vous faire mépriser le jeûne, mais bien pour vous porter à l'estimer davantage. Ce qui relève le jeûne, ce n'est pas l'abstinence de nourriture, mais la fuite du péché. Ne voir dans le jeûne qu'une privation de nourriture, c'est lui faire outrage. Si vous jeûnez vraiment, montrez-le par vos œuvres. Quelles seront ces œuvres, me demandez-vous? Si vous voyez un pauvre, ayez pitié de lui. Si vous voyez votre ennemi, réconciliez-vous avec lui. Si votre ami accomplit une action digne d'éloge, ne lui portez point envie. Ce n'est pas seulement notre bouche
qui doit jeûner, mais nos yeux, nos oreilles, nos pieds, nos mains, tous nos membres. Que nos mains jeûnent, c'est-à-dire qu'elles soient pures de toute rapine et de toute avarice. Que nos pieds jeûnent, c'est-à-dire qu'ils s'abstiennent de courir à des spectacles illicites. Que nos yeux jeûnent, c'est-à-dire qu'ils s'habituent à ne jamais lancer de regards immodestes, à ne jamais se fixer avec curiosité sur des objets dangereux. Que les oreilles jeûnent aussi, et leur jeûne consiste à n'écouter ni médisance ni calomnie. Jérusalem, combien de fois j'ai voulu rassembler tes enfants. Regarde, Seigneur, et ton l'oreille. Dans les enfers, les morts ne peuvent te louer. Mais c'est un cœur brisé par la souffrance qui te rend gloire et justice, Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, comme les foules s'amassaient, Jésus se mit à dire : Cette génération est une génération mauvaise. Elle cherche un signe, mais en fait de signe, il ne lui sera donné que le signe de Jonas. Car Jonas a été un signe pour les habitants de Ninive, il en sera de même avec le Fils de l'homme pour cette génération. Lors du jugement, la reine de Saba se dressera en même temps que les hommes de cette génération, et elle les condamnera. En effet, elle est venue des extrémités de la terre pour écouter la sagesse de Salomon, et il y a ici bien plus que Salomon. Lors du jugement, les habitants de Ninive se lèveront en même temps que cette génération, et ils la condamneront. En effet, ils se sont convertis en réponse à la proclamation faite par Jonas, et il y a ici bien plus que Jonas. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu
d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, de notre foi ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Ce n'est pas tant la gloire que je désire, mais toi, Seigneur glorifié, que je veux embrasser. Ce n'est pas la soif de la vie qui toujours me consume, mais le souvenir de toi qui donne la vie. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. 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 Que ton règne vienne.
Regarde, Seigneur, avec bienveillance ton peuple qui cherche à mieux te servir. Tandis qu'en nous imposant des privations, nous maîtrisons notre corps, permets qu'en agissant selon le bien, nous obtenions un esprit nouveau. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen.